Lah. Ini emang cowok tuh batuk doang salah ya. Lagian si mbaknya kepedean itu, aduh. Apaan tuh? Kamu suka minum susu gak? Gak suka. Aku sukanya kamu. Terus gimana letak sakit? Oh, salah ketik. Jamu guys. Mau potong rambut. Om berapa sih cukur om? 350 dek. Deh, kalau sama cuci om? 800. Hah? Mahal banget. Iya 800. Mau model apa? Anu, mulet. Cewek tuh guys. Hai cewek, mau kemana? Ikut aku yuk. Ayo. Beneran gitu. Beneran ikut ya? Ya, ikut kak. Mau kemana? Kak kan ikut katanya. Tadi suruh ini ya, suruh ikut. Bercanda. Gimana kita mau makan udah yuk bayarin. Hah? Iya, ayo. Enggak orang bercanda aku ah. Bercanda. Bercandanya pakai mobil sih. Coba kalau bercandanya pakai Bercanda aku. motor ya. Tadi orang Mana jadi kamu ya gue. mungkin kan mereka boti gitu. Boncos nih gua anjir. Wait. Ayo punya sulap. Sulap? Ya, cobain ya. Tangannya rapetin. Gini. Suruh nane. Balik coba balik. Nah, coba kakinya angkat satu. Naon eta euy? Buat istri langsung berubah gara-gara paksu salah ngomong. Dulu kita pernah kayak gini hujan-hujanan lebih seru banget itu. Kapan? Eh? Kapan aku boncengin kamu hujan-hujanan? Ya? Salah ngomong nggak tuh? SMA. Kapan coba jelasin? SMA. Aku sama kamu gak pernah di hujan-hujanan boncengan gini. Aduh, SMA. Jangan marah. auto tidur di luar ini Itu wadah. waktu masih kecil kok. Sayang. Iya. Ya Ah, makanya bang, kalau yang udah berlalu tuh udah berlalu aja, jangan diukit-ukit lagi. Makan di sini kak. Enggak mbak, makannya di situ, masa makannya di situ? Oh iya, masa di sini di pangku Eh? ya kan gak mungkin ya. Mbaknya lucu lagi ngikutin. Apa nih? Minuman guys. Oh, temannya bawa rokok. Satunya, bawa apaan tuh guys? Mana ceweknya? Ngapain sih ngajak cewek? Bentar. Ada yang salah nggak sih? Ngapain sih ngajak cewek? Ya terus dia bawa itu buat apa? Hah? Coba komen di bawah ya. Bawa ibunya dari mancing dan kena marah. Sayang, ini tuh jam berapa coba? Mancing terus. Udah jam 10 ngapa kamu baru pulang? Maaf. Jam 10 baru pulang kayak gitu. Otaknya cuma isinya pancing terus loh. Heran aku sama kamu. jam 10 loh. Mana ibu? Kau bilang baru jam 10, mending gak usah pulang kamu tuh. Mak, aku kok Ada ibu. Bu, makan durian aku sama ibu ya, Mak ya. gimana kabarnya Bu? Sehat? Sehat. Kamu yang ngajakin ibu. Nanti kalau ibu pulang. Tapi bisa ditiru juga sih ya ini. Turun kok. Oke guys, see you next time.